Nung khe bini no yaksi sumai yo, bini khe nung no yaksi su khe nung khe chá ya ong khe ongphi tongmo le. Bo le nini pho tongmung bo tongmung su. Sadharon EM MDC rao ni mamung kai ye samai yang phehnai bini Prime Minister, Home Minister, Pradhan Mantri, America ni President Mister Joe Biden rao ni birodhi se kau sarap nai tong ou taoh wo. Bo Tipra ni sidi a regional party ni mung kai sa khe chini mung kai ta sa di, personal attack ta khe di kau sanai sa phi ou. Ang tini ang sa, ging pho no sa sa ou. Keha chini mung kai sa ya, mung kai sa khe tma mpha pho hing ya pho si ya, mung si ou ang arpho mung kai sa ya. Chá pho chaya pho saoh ni mma mpha soman ongphi tong ba, ang respect ma ri nai, bo pho Bru jati ongphi tong ba, achaimo pho houhgra ong nai slái le. Aini mpha soman se ong nai bung le. Bung samo tong ou, purbe MLA kcham, ang taoh wo CPM ni BJP ni favour khe ang sa ya. Kintu o keha hamya hingmo no khe yaksi su sa ou, bini hamya no khe bung nai nuh ya, omo ni karon a brouhha no ang kau reply khe nai. Bung sa ou, chini MLA kcham Pholna mpha, bung skang tong phuh wo tma khe mai hala. Ba taoh wo bung MP ni representative ong ye tongphi pho, bung Delhi Parliament no bung pass khe khe phi pho, bung tma kau samai nai. Ang khe All India, Central Government no to BJP se rule khe tong, ang khe bung sa ong chu aro thanng tongmo bai, bung tma kau samai nai jati ni baoh ye hing ye, keha chini Bru ni MLA, bung kau sao. Hing khe nung nijer le tma sa ha, nung nijer pho yaksi su di. Ang CPM ni tui ang favour sa nai ya ang. Gonotantrik wo je logo proja brekhe khatung ripai tho, abo no ang discussion ang khe ya. Joto no phaing kaham, mma-mpha rao, Bru jati rao. Ang aini channel wo phai ya baluh ha, tini yo ang sisa, Tripura ni taoh wo chini purbo election, chini MP election ong nai 26 April wo. Abo ni tui ye taoh wo chini Tripura raijo wo keha bai keha gbangma yaksi, being ni khi khe bu khi, saoh ni khi bu khi ya khe kau sa ye tongnai rao no ang sa reply khe nai. Aini channel wo phai ya baluh ha, sori sa hamya ong mi ang, hospital klái tong mi. Ang tini yo thaiha thainai ekta gonotantrik wo, democratic wo tong khe joto brouh ni, keha opinion tongmai ou, sathai samar joto brouh ni tong ou. Abo raja, proja, neta, pheta, MLA, MDC, EM, sadharon brouh, bekar brouh, tang chánai, houhba haba khe chánai brouh pho democratic country khe joto ni equal right ong mi sathai samar tong ou. Thik abo ni ain to dara wo no ang pho kau thaiha thainai samchumo tong mi. Tini yo ang aini, Tripura raijo pho no kroi, ang kuno ekta political ni one side, one favor khe ye ang kau sani nai ya, je reality fact kau boi no ang sani nai ou. Ang Tripura ni party ni bsing yo le ang aini sakbuthe khe ang support khemo ang khakchang yagmo le chini, Bru Raikchak Raiksom United Bru Ha Autonomous District Council rao no ang support khe ou. Are pho Autonomous District Council ni demand ni tui ye ata Dorson bung bahchamo ni tui ye ang tre waiha ang, video snam nai hing ye ang ma choung ou. Are pho tini ni aini main topic khe bo se, keha chini Bru, mane being no mung kaisa khebu personal attack hing ye saphi ou ada khe. Hing khe tre keha brouh khebu, tre keha brouh ni mung kai ye mung, Pholna Rai ba Pholna Mpha hing ye attack khe bung kau samai ou. Himba abo bung no Pholna Mpha hing kau saphi khebu, bung khebu chá ya personal attack hing lai phi ou. Abo no. Nung khe being no yaksi sumai ou, being khe nung no yaksi su khe nung khe chá ya khe ongphi tongmo le, bo le nini pho tongmung gothemung souh ya. Abo mi gonotantrik, mmung kailai ye, mmung khu ye, ma salaimo yaksi sulaimo pho no tong ou. Bo Tripura raijo si teha duha, mchom ha chouh, maha muilo nang kroima ja. Tripura raijo ni bo sadharon EM MDC rao ni ma mmung kai ye samai yang phehnai being Prime Minister, Home Minister, Pradhan Mantri, America ni President Mister Joe Biden rao ni birodhi se kau sarao nai tong ou taoh wo. Asuh ni equal right tong ou dunia wo. Abo de bo Tipra ni site a regional party ni mmung kai sa khe chini mmung kai ta sa di, personal attack ta khe di kau sanai saphi ou. Ang tini ang sa ging pho no sa sa ou. Keha chini mmung kai sa ya, mmung kai sa khe tma mpha pho hing ya pho si ya, mmung si ou ang arpho mmung kai sa ya. Chá pho chaya pho saoh ni mma mpha soman ongphi tong ba, ang respect ma ri nai, bung pho. Bru jati ongphi tong ba, achaimo pho houhgra ong nai slái le. Aini mpha soman se ong nai bung le. Bung samo tong ou, purbe MLA kcham, ang taoh wo CPM ni BJP ni favour khe ang sa ya. Kintu o keha hamya hingmo no khe yaksi su sa ou. Bini hamya no khe bung nai nuh ya, omo ni karon a brouhha no ang kau reply khe nai. Bung sa ou, chini MLA kcham Pholna mpha, bung skang tong phuh wo tma khe mai hala. Ba taoh wo bung MP ni representative ong ye tongphi pho, bung Delhi Parliament no bung pass khe khe phi pho, bung tma kau samai nai. Ang khe all India central government no to BJP se rule khe tong, ang khe bung sa ong chu aro thanng tongmo bai bung tma kau samai nai jati ni baoh ye hing ye keha chini Bru ni MLA bung kau sao. Hing khe nung nijer le tma sa ha, nung nijer pho yaksi su di. Ang CPM ni tui ang favour sa nai ya ang. Gonotantrik wo je logo proja brekhe khatung ripai thou, abo no ang discussion ang khe ya. Nung nijer le tma khe phi ha, nung MLA, Bru ni MLA ong tongnai, nung le tma khe ha la khe. BJP ni ong ye ata Pramod Reang, bung Kaubru kau recognize khe ni phuh wo, Animesh Debbarma, Reang rao ni Kaubru kau recognize khe ni khe Reang rao ni deso raijo, brao ni tongthai, brao ni rastro, brao ni raijo, brao ni origin, brao phi. Keha jati no, jati ni basa ni kau no recognize khe ni khe bini deso raijo, brao hing sung phuh wo, nungba muhkhang mau dru dru khe khunju ye se assembly section ni AC nouhbar kchangma khe chá ye, mau tongmlai khe nung le phuh tma sa la? Being no khe yaksi su sao ne, nung nijer le tma sa la, abo rta di, chung sa ou, ma sa ya phi ni. Nini mungha de right tong, being no birodhi khe ma ching khe kroi. Bodei khe, bukka ta chung di chung no phasu. Nung khe being no birodhi khe, nini birodhi khe khe nung khe chá yang phi tong ou. Bodei ma batpar kau ta sa di, nung pho. Nung thaisu samo de tong, do abo kau le right no. Sara chini Tripura raijo BJP government rule khe tong ou. Central government BJP rule khe tong, ang BJP ni ang birodhi khe ya. Ang khe nini birodhi sa ou. Nung BJP ongphi pho no jati ni baoh ye samung kaham tangmo kroi kho, nung nijer Bru ni MLA ong nai ha nung. Bchi ha de, ang BJP no ang bodnam khe ya kho, ang hamya ya kho. Bru ni baoh ye khemo tong ou BJP sorkar pho. Ang kaugboino no sa nai. Are pho, nung nije Bru ni baoh ye nung tma samung tang ha, abo se ta nai di. Tini yo chung CPM khenai pho Kaubru kau sa ou, Congress khenai pho Kaubru kau sa ou, BJP khenai pho Kaubru kau sa ou, Tipra Motha khenai pho Kaubru kau sa ou, TSP, IPFT khenai pho Kaubru kau sa ou. Hing khe nung development, development ni kau no le bad rigra di. Chung no sung di, no ching slái houhgra mma mpha soma nung phi tong pho. Brouh mnusu ni development yarung tma, nung MLA ong tongnai si de si. Brouh mnusu ni poila development ni yarung kha no sasaoh ni mma ni kau, mma ni kau kroi khe kuno brouh jati dopha development ongmai ya. Nini mma ni kau kroi kma thanng khe spo jati ni kau sa nai. Hing khe ba nini main nangmo mthaima no se nung dabi laruh ye nung kau tui sa rao ya kho le. Assembly section wo. Nungba nouhsing kho keha sa tong, khunju ye ye chu se mau se mau, mau dru dru khe se tong le nungba. Nini le abo ortho tong de, muilo sasro tong de nini le. Muilo tong de, being no YouTube wo kau sa ya mani sanai chung tui ya ni nung tma khe nai, sanai chung. Nini tongmung no chung sa ou. Chini tongmung pho hamya ba khe sari nung pho. Sari gonotantrik wo birodhi ma khelai ou. Sari chini chayama pho tong khe. Nini le ortho tong de khe. Tini yo Tripura sorkar wo BJP rule khe tongmo ni karon no ang being ni jati dopha no hing ya. Chung je party je dormo khe pho, chung Bru bsa rao taoh wo pho chung Kokrouh Kaubru samai ya ong thanng ha. Ha skam wo tongnai khebu chung kau dalao, kau skam dalao ye kau ma salai ja ou. Taoh wo hamkoti gori naira le gori hing khe lai khe, Dar ka ani ya, dar ni gani ya, dar tham ani ya hing ye chung kau skam no use khelai jao Mizoram wo pho. Chung Tipra tongnai pho no same se. Ta chung o so gori bsa tamha, bsa kaha hing time sunglai khe, bsa kaha time gori hinglai phi khe, ekta duita hinglai ou, kau uaingsa use khe ou chung, bebohar khe ou, phnang yag ou, bebohar, use hingmo rao le pah being ni kauthai, ta ang nijer pho no sama tong, bo no keha kmamo ni udahoron. Do, nung Tipra Motha ni MLA ongnaiha nung tikna ong di nung pho kau samo. Hing khe ba, chung Tipra tongnai, Assam tongnai, Mizoram tongnai pho chini Kaubru kluh kluh khe kmamo ni karon no chung je party khe phi pho no, chung BJP khe phi pho no, daiphroi BJP sorkar no recognize class 1 ching class 5 jora pho phrung ni ongthou ye. Nrao Tipra Motha ni MLA rao uaibsuh kau tei samo tong ha la, abo se proman ready, proman chai. We need proof. Nrao uaibsuh samo tong, assembly skang, MP vote ni skang rao, ADC vote skang rao samo ne tong ba? Election skang khe kau kaham kaham kha kaham sanai, election hakcha tong phuh la phuh le, nai bu nuh ya, khunju khna bu khna ya, mkoih nuh bu nuh ya. Khe ong tongmo le nrao pho khe, nrao pho chaya ma tong ou. Nrao ni pho chaya ma tong ou. Nini elaka wo gbangma current kroi, lama khe abo le tma khe tong nu le khe. Abo ong mi gonotontro, nung keha bini no birodi khe mi, khe mai mi ya, chung pho khe mai nini birodi. Abo ong mi ang bo kau sanai. Chung uaibsuh chini Bru ni MLA rao, MDC rao, Bru kau, Bru kau no mari nai, mari nai hing ye lama road andolon ktorma dei khe nrao kasaolaimo, strict khelaimo, strike khelaimo tong ha la nrao ni. To de tong, tong khe proman ri di. Bo election skang khe lugu proja ni o innocent brouh no jate jat khe kau kaham sa ye, being skothou phu ye, vote bikha sai tong se nrao bo. Vote bikha. Amo no chung Bru rao hosia. Ri di ang je nrao khatungma no ri di, ang le bo no ri di, bo no ta ri di ang hing ya. Are pho chung je party khe pho no chini maithaima no se chung mai nai nang ou. Chung CPM khe pho Kaubru kau nang ou, BJP khe pho Kaubru kau nang ou. Takhu rao, mma-mpha rao, chung BJP khe khe Kaubru kau saimai ya bo ya le. Tipra Motha khe khe Kaubru kau saimai ya bo kau ya le. Hing khe mang sai ruh ya ongphi nrao, specially nrao Tipra Motha khe nai Bru rao no. Ang being jati Tipra Motha khe nai rao no hing ya. Chini Bru Tipra Motha khe nai rao. Nrao uaibsuh Bru kau Bru ba nrao andolon protest khemo tong ha la. Khemo tong khe khe di. Nrao ta le chra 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 sign ri ye signature rimo de tong ba. Khamkha kha ta wo. MP election pai khe khamkha kha nrao ni Kaubru kau no class 1 ching class 5 jora mari khaoh nai hing ye agreement lamo tong de khe nrao thing le. To de tong. Ta vote ri phi khe vote Reang rao ni vote la ye kplai ong phi nai. Vote pai phi khe ba le gona khe ya khe phi toi nai chung no. Rimo de tong, ang sung ou, la sung ou. Houhgra, zagra, bura, burchouh, chrai khnai, la nrao no sung ou. Sung ou. Do, khomota ka khe reply khe di ang no. Aini khorang tor kintu illegal ya, legal kau se aini kau. Ang nrao bari khe brouh no, Bru jati no nai nuh ya ha nrao. Khe chung Bru jati rao pho kau kchangma klehma khe sa khe be bo being nai peng ya, khunju khnai khnai ya ong ou. Khorang ktor khe sa ya khe bo, khorang ktor saphi khe bo ging bang mi hing phi ou. Kau kchang saphi khe bo phaing kroi dei khe nuh phi ou. Bo khe chini Bru ni habit. Ang bo yang khorang ktor hai ni tini yo. Nrao sign rimo tong ou. Agreement khemo bo 26 tarik MP vote ni election wo, bo pholna rai ba bo pholna tino ang vote ripai khe, Kaubru kau khamkha kha KG 1 ching class 5 jora ma phrung kha nai ha, ang khe Kaubru ni teacher ni baoh ye chakri kuta Tripura government ma la nai ha hing ye nrao le agreement ripaimo tong de khe. Ripaimo kroi khe ba khelai di. Khelai di. Ang sao challenge. Jodi se Tripura raijo je maha hamko youhma ba hamkorai no pai ri ye, Kaubru kau recognize mai ya khe ang nrao no emon khe kau khonthai ri nai nrao tikna ong di. Vote la phuhma chung no samung tanang ya di, ang tre keha kau sanai. Miya khe 15 April o Bru refugee leader, Reang refugee leader hing ye speech khemo, chini raja ni msu Pradyot Kishore bung pho no. Taoh le uchih Naising para, Khasnam para taoh khe abo nung refugee hingnai brouh no ta vote nang tong khna le. Without logo proja kroi mani, nung raja rani ong mi pho nung chuh ya, chini vote nang ou nung. Khe chini vote nangmo dei chini saimo puron khe di, chung tma sai ye tong nung no. Chung poila chini mani kau Kaubru kau nang ou, er pore Bru Autonomous District Council chung nang ou, bo khe ni chung nang ou. Bo khe ni nung chung chini demand point no nung kose tong khe ba, kau kroi ni nung no pho no chung vote ri nai. Kau kroi. Are mani thansa, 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 meaningless thansa, totally meaningless. Political word se abo Tiprasa tha, are se. Abo vote keha khe ni ri tei naiha Reang rao thing kau kam kam sanaiha, jeta dei 1500 rinaiha, bermain paichatma, lut paichatma, jeta jading sasu poi rao, o rao bahnaiha, miali keha, blanket keha, kutai keha bahnaiha, abo ni ba vote la wo chini Bru rao thing yo. Kintu chung Bru rao sithai, keha one vote ni nini bsa, keha nung keha brouh no nung vote rimo, bsa moi no bansi de si. Koti koti million slái bang khebu billion hingmo. Abo rao bai ba se bo vote chung rimo. Abo no chung thikna khe ongthai chung vote rimo. Vote keha bai no kplái khe mai ou, vote keha bai no kchem khe mai ou. Takhu bkhu rao, are ong mi ang takhu rao. Chung BJP khe tongphi pho no, chung CPM khe phi tongphi pho no chung chini maithai maimar no chung mai nai nang chung. Rajtontro ni ching yo chung Tipra raijo wo gbangma thui praing rilai ye chung being ni tola tha ong ye ma tongmo takhu bkhu rao. Kha sithai. Tini yo chini aini takhu BJP khenai rao no pho bono se ang no sa ou. Politics je nrao khatungmo no khe di, are pho nini sak keha mani, nini nouhsingkho keha mani, nini bhukthai han baoh ye nung samung ta tang di. Jati manang ni baoh ye samung tang ni khe chung le chini Kaubru kau no se chung skang nanggra ou. Abo mi Kaubru kau le koi, CPM khenaiha sa ang Kaubru sa ya, BJP khenai sa ang Kaubru sa ya. Chung le joto Bru jati ongnai Assam, Mizoram, Tripura, pa Manipur, Nagaland, je zaga je purthimbi yo tong pho chung Bru ba Reang jati rao le chung le Kaubru kau sa ou. Abo ni karon no chung Kaubru kau nanggra ou. Bo ni tui ye se nrao Tipra Motha khenai aini takhu Bru jati rao no pho nrao no kabo ou. Waibsuh nrao lama protection road strike khelai bo tongphi. Chung sasu YouTube rao kau samo khe khithai nuh wo yongla geklo mi nrao hing ou. Ma khithai nuh wo yongla, yongla pho khithai nuh wo praing tong mi bung pho pung ou. Ma pung ya phi ni. Jati dopha ni kau, phathar tongnai, Delhi tongnai, Hyderabad tongnai pho reaction ni mai ou. Abo gonotantrik ni odhikar. Nini moha adhikar ya. Nung chung no boro nini sathai samar tong, boro nini nung sathai samar kroi, chung no ta phrung di, chung jotesto si ou. We know very well what we have to write and what we can speak, what we can discuss. Chung si ou chung pho. Nrao moha je chading BA, MA ou, Open University rao ni certificate la ye MLA, MDC ong mi bai. Nrao moha simi rum ta chung di. Chung pho si ou. Abo ong mi ang sa ou. Skang phuh wo chini bromnang Babu Ranjan Reang, Kaubru kau saimo right time ya hingmo rao nung biphuh sai nai. IPFT BJP pal alliance ong ha, BJP phai ha. Uchih skang phuh khe BJP hamya hamya srai kau sa khe tong Tipra Motha rao kau samo nal pal kroi rao. Being no thokainai rao thokai ou nrao. Buktui thokai ya tong. Abo chini bubagra kau samo tong le. ADC ni vote 9 tarik wo vote pai khe 11 tarik khe Greater Tipraland mai nai hingmo kau samo tong le. 11 tarik ba biphuh ba lai ha, tabroi taba tadouh, tasni talsai ka tong ha. Ta mai khna le koi Greater Tipraland. Do, abo le jaha taha. Ang being buktui sorkar bai tma bai thanng tma thanng ya abo no sanai ya. Chung le je party khe pho chini kau no se deiphri mai ma khe kau sa di, tui sa di BJP khenai rao, Tipra Motha khenai rao pho BJP ni ong ye ta Pramod Reang le sa ha ba. Nrao pho saphi sti, bo se sa ou. Chung kmanai chini mani kau. Tripura raijo wo chung Bru khrih khrih ong tongnai chung 3 lakh, je pho ka ya pho chung 3 lakh le ka tong ou. Chung Assam, Mizoram lo kanai khe chung Bru jati rao. Chung 5 lakh, 6 lakh ong tongnai jati rao se chung jati steh ya, Tripura raijo ni jati gbangther chung se. Abo ong tongnai jati se taoh wo srai kau sa khe mkha sa ou. Chung ta keha pho cabinet minister chung mai yangmo. Mang mi saphi mai yang phi. Chini PVTG ni maithai maimar pho abo pho chung ya. At least PVTG maha le chung no rianai nang tongmo, abo pho riphi mai ya le. Abo rao saphi khebu communal, sampradayik no hingnai. Aini maithai saimo no ang brekhe sampradayik ongphi mai. Aini right, aini sathai samar tongmo no, aini constitutional right, aini mother tongue, aini constitutional right. Abo ang saimo no brekhe communal sampradayik ongphi mai. Nrao sampradayik ongphi tong, chung sampradayik ya, chung pho si yo tma kau sa. Abo ong mi tikna ong di, nini pho ortho kroi, nung MLA ong tongnai. MLA kchamnai bung maha kau samai ya. Bung chung logo proja rao le nrao loge no tong ou. Nrao no khathoi no vote ri ye kplái khe ha. Hing khe majority, je majority, abo majority gbang se rastro, desh, country, somaj, society je majority jati dopha gbang se kau muilo nang sorkar, governor, party, pa zaga se majority ni kau se nao, majority ni kau se khnao khe, nrao se majority tong khe, nrao Tipra Motha khe nai, aini Bru jati rao nrao no hing ou. Nrao YBC Bru, kau Bru kau ma nrao andolon khemo, movement khemo de tong. Nrao thai suh samo de tong, ta mmung kaisa khe, chini mmung kaisa mi hinglai phi nai nrao. Narendra Modi no bo Tipra Motha BJP bai alliance ong ya kho phuh wo chini mkhui yo keha tong le, chini EM youhma. आप जम्मू कश्मीर में जब रोता है, तेलंगाना में जब रो जाता है, मोदी जी, you can hear, but when Tripura people cry, then you can hear, you Modi ji, hing ye chini EM youhma sam le. Bharat ni Pradhan Mantri ni mmung kaisa phi mai yo taoh. Nini mmung kaisa khe nung khe chá yang phi tong ou, chini EM doli youhma, bung pho. Betha natok krung se bung pho. Dumbur mela wo kau samo tong ou. Chini Tiprasa ni baoh ye park kaham kroi ni, guest house nouh kaham kroi ni, aini khaphang ni moktoi klái yo, hing phi le nung pho. Ong khe nini mma ni kau saing phuh wo, nini deso raijo saing phuh nini khaphang moktoi klái ya de. Nini park kroi ni, guest house nouh kaham kroi ni, Khumulwng ni abo ni khaphang moktoi klái phi ou. Nini mma ni kau nung nijer pho Tipra Motha khe pho no nung pho kau Bru kau sa khna le. Nung le mama bo ni kau khaphang samo tong khe nung kau samai yong phi nao. Ang bo sa nai. Abo ong mi chung aini khorang saktor ha, keha pho no bodei kau sanai kroi khoma ang bo kau no ang sa ou. Ma sa yong phi ni. Khomota tong khe ano call khe ri. Salai nai basa nao aing dong mi. Abo ong mi chung party joto se kaham, joto se hamya. Are pho chung bo party khemo ni deing yo chini maithai mai yo se chung mai nai nang ou. Abo se main kau le. Abo ong mi being jati dopha Tiprasa thanng ha hingmo le sudu vote ri ye chouh thanng ha ya. Chini Bru moha cha thanngthou, chouh cha changthou thanngthou hingmo kautma. Chini halam takhu rao tong ou, brao ni pho mma ni kau tong ou, Chakma ni pho no tong ou, Mog ni pho no tong ou, Bru rao ni pho no tong ou, ba chini Kokborok takhu rao pho. Nrao ni le Kokborok mai ha, KG 1 se university doctorate rao se phrung tong ha khe. Chung le chini kau class 1 se class 5 jora khe phrung ye tongmo. Abo ni tui ye chung pho development nao, nrao ma khe development ong di, chung khe bo development ong ya ong tong khe, bo bai le chung pho khakchang tongmai ya. Abo ong mi thangha ong khe chung joto se ba ala development ong nai nang ou, joto no hambai.